Og hva? Dette eru bara törvar. Ja, det är törvar. Ja, vi ska se vad. Törvarsnöjda! Törvarsnöjda. Vad är törvar? Det är törvar. Det är äkta törvar. Ja, det är bantig. Det är längre och längre och längre. Här ska vi ner i golv. Kåka på mina kökar. Au! Stämt ut! Sättjeste, det är fyra det som är drappa. Það eru lengra og lengra. Núna er þetta orðið svo langt. Já. Ég hef bara ekki meira pláss. Ég er alveg komin upp í loft. Ef þú stæður þetta á stólu, þá er þetta alveg upp í loft. Þá þarf ég að ná í bandið. Já. Þetta er hnokki, þetta er lítið krókurinn, sjáðu það. Já. Það heitir snúður sem er... Það sem að svo sagt, hausin er þessi. Eins og snúður. Svolítið eins og súkulega snúður. En snúður og snælda. Já, ég ekki að fara þess að segja. Ég man ekki alltaf. En svo geymi ég bandið mitt sem ég er að búa til á því sem heitir Hali. Það er sagt, þessi langaspýta hérna. Og dreigir þessum að bandið bara upp á halan. Og svo myndi ég bara að byrja eftir. Svo þegar ég búin að búa til náa mikið band. Ja. Þá geti ég farið að... Að kenna. Að prjóna? Það ekki, það var ég komið með svona band. Hvað prjóna þessa vellinga? Það var ekki ég allavega. Það var ykkur.